Now, apa tipite ku maiko akunja inde tikulowera ku Burkina Faso kuja kwa Ibrahim Traore kumeneko kwazitika nkhani yomwe yakhale kuzungulira mu Africa leroli akunena kuti notu Burkina Faso akwanitsa kuletsetsa anthu amene amafuna aphe Captain Traore. Anthu ena amafuna ampange zipongwe zimenezo iwo akwanitsa ndithu kuzipanga control kuti no zisachitike and anthu awadziwa kuti no kodino ni ndani. Nde muti ni ndani amene amafuna apange chipongwe chimenechi. Of course mtsogoleri wakale wa dziko la Burkina Faso ndizikumukhudza master plana akuoneka choncho komabe tifotokoze bwinobwino kuti no zikuyenda motani. Mu chaka cha 2022 Captain Ibrahim Traore anayamba kulamulira dziko la Burkina Faso ndipo analitenga ndi mphamvu kulanda ulamuliro tipanena kuti iye ndi msilikali ndati dziti asilikali a Burkina Faso kulanda ulamuliro m'manja mwa president wa nthawi imeneyo yemwe dzina lake anali Paul Henri Damiba. Iyitu tikutanthauza kuti inali coup d'etat asilikali kulanda dziko. Nawo Traore anayamba kulamulira dziko la Burkina Faso yanditaona zabwino zomwe wakhala akuchita kumeneko kulipangitsa dziko lija kuti no liyambe kupanga produce zinthu lidzitulutsa zinthu zake ndithu kulima onion ulimi kupanga zanthu kuyamba kupanga cement matumba cement kuchipisa zambiri ndipo no nzika za dziko limeneli la Burkina Faso zakhala zili zokondwera kwambiri. Koma siwina aliyense amene amamukonda Traore makamaka Paul Henri Damiba president amene analandidwa utsogoleri anayenda achokecheka ndithu kuthawa akubisala maiko akunja ngakhale dziko lake silikudziwika kumene kujatu wakhala pasi ndi kumapezeka zonoti khangati akupanga maplot onena kuti no amuphe uyuyu Captain Ibrahim Traore. Ndikamupha iye ujayi ndekuti neyo ndikhala ndili ndi space yoti ndikabwerera ndikhoza kapezeka zonoti ndalandiridwa komanso ndikuti ndayambanso kulamulira dziko lija tapapa ndiyambe kupangano ziyani zipongwe zonoti mpaka ameneyu aphedwe nditodi ndizituma anthu ndizigwira ntchito ndi anthu basi mpaka iye apezeka zoti no moyo wake achotseredwe. Sikoyamba lwaka ndipo wakhaladi moyo wake ukuopsezedwa uyu Ibrahim Traore zikatere iye agwira adani amafuna aphe Traore zavuta iye agwiranso amafuna aphe Traore zavuta and this time around uyuyo akuti Paul Henri Damiba malinga ndi awatu ambali ya Traore ndamene akufotokoza zoti izi tikudziwa zikuchoka kwa mkulu ameneyu akuti anapezeka zoti wamenya alliance ndi dziko la Ivory Coast kuti no apange chipongwe chimenechi ndi anatuma anthu kumene kuja apita akampange chipongwe Ibrahim Traore koma anthu amenewo agwidwa ndithu zavuta. Now kumadabwa zoti no Ivory Coast yo zikukhala bwanji kodi ndati Burkina Faso ndi Ivory Coast ndi maneba choncho ndekuja akuti uyu president wakaleyu nayo amatuma ndalama nkukazi zimakafikira ndekuti ku Ivory Coast kuja zingati Zambia Malawi ndekuti to zimakafikira ngati ku Zambia kumene kuja ndekuti anthu okapanga chipongwewo amakakumananso mu dziko la Zambia ndikutenga ndalama zija okera ndalama lipiro oti tikapangira chipongwe ma transport zina zonse zofunikira tikayenda motere mwapanga plan ngati mu Zambia koma kubwera zapanga ndekuti chipongwe ku Malawi chimodzimodzi kukonde kuti no tukamba za wapanga plan mu Ivory Coast akapanga chipongwe ku Burkina Faso kuti no akamuphe Traore. Zavuta ndithu pamene papa zavuta komabe apatonde ndifunso loti kodi nonanga awo Ivory Coast ayankhulapo zotani malinga ndikuti izitu zikuchoka kumbali ya Ibrahim Traore kumbali ya boma la Burkina Faso ndilimene likukamba zonena kuti anthu amapanga zipongwe zimenezi Ivory Coast kukhudzidwa mabanki Ivory Coast ndamamalandira ndalama ndipo anthu amapanga amakakupangira agent maplana onse mwa Ivory Coast zikuakhudziza mapanga support komanso ndekuti no president wakale wa dziko lino amene atidamuthamangitsa enda amene akurani akupezeka zoti akuyambitsa zonse zagwira ntchito ndiwowa ndi president wakale wakamba zotani nangano dziko la Ivory Coast lakamba zotani malinga ndikuti awa ndi ma serious accusation
izizi ndi nkhani zoti zocheza izi ayi ndi zoti zikhoza kuononga chithunzithunzi cha dziko kuononganso ndikuti chithunzithunzi chako ngati munthu amene unali president wakale wa dziko la Burkina Faso. Akuluakulu ngati palitu zomwe zikudabwitsa ndi zoti mbali zonsezi awawa aku Ivory Coast kunamizidwira kuti afuna kupha Traore komanso uyu president wakaleyu Damiba onse watu angokhala chete osayankhulapo china chilichonse osavomera kuti ndiwo amene apangadi zimenezo osakananso kuti ndiwo amene apangadi zimenezo. Nawo tingamati bwanji palitu mawu amanena kuti chete ukakhala chete zimangotanthauza zonena kuti ukugwirizana nazo ukuvomereza. Silence means yes. Akuti chete amatanthauza kuti eya ndikugwirizana nazo chete uja fanga tisogwirizana nazo kwenera nzabodza zimene zarinamizira koma amfuna kundipha amene akufuna kundipha ndenda kwa Ivory Coast mothandizira modana kuti agwiritsidwa ntchito ndi Jeni ndi Damiba inu basi ndikungokhala chete ndikuti ndinu yodi anthu asanakambe bwazona chichonse chete osavomereza osakana. Tikunena choncho tikunena kuti chete nthawi zina zake amatanthauza kuti eya ndi chonchodi tikuvomerezana nazo kuti tikufuna tikupanga zimenezo ndifeyo. Iyayi tipitirizabe kutsindika kunena kuti owa sanavomereze sanakane titsindike pamenepo kuti tidzimvana amene tikuyendera ndi nkhani. Komabe ndifunso lonoti ngati ndi owa amene akufuna kupha Traore akufuna amuphe Traore pa zifukwa zotani chifukwa mkulu uja tunde akuitha kapteni uja akuyendetsa bwino dziko lidze ndi nzika za dzikolo zimakondwera ngakhalenso anthu aku Africa ambiri amakondwera naye Traore kuti no uyu nde akutipangitsa kuti tizikhala okondwera kuti tilinso ndi atsogoleri kunoko olimba mtima oti no akhoza kutukula Africa nde iye kodi walephera kuti no achotsedwe pamenepo afuna amuphe pa zifukwa zotani angafuna amuchotseremo pa zifukwa zotani. Okay, nkhani ndionena kuti akakhala uyupo Damiba tikuziwa kale ni nkhani yongofuna mphamvu akufuna abwererenso azatenge mphamvu alandenso ndikuti utsogoleri akhale president wa dzikolo. Ndikuti wazisowa mphamvu za president ameneyoyo akuona ngati akhoza kuchita bwinonso kumposa uyu Traore kuiwala zonena kuti pamene popo kuti coup d'etat ichitike kuti asilikali aja akwanise kumuchotsapo ndekuti anthuso anali ndi amasapotera asilikali aja samamufuna ndekuti president uja amati achoke ndithu. Nawo kumbali ya Ivory Coast zokhala bwanji nkhani ndionena kuti Traoretu atatenga ulamuliro anapanga zonena kuti no adukane ndi France asamalandire kwambiri ndekuti pasakhala ubalo waukulu kwambiri ndi dziko la France chifukwa ndimene akhale kumapanga control mwanjira ina yakafuna ime pokha. Kudukana kwa France ndi Burkina Faso kumeneko kwapezeka zonena kuti Traore tsopano akulitenga dziko la Burkina Faso ndikumalipirisana kuti no likaphatikane ndi dziko la Russia kuti pakhala ubalo wabwino pakati pa Russia ndi Burkina Faso. Ende munazonapo kuona kuti no Putin akakumana ndi uyoyo Ibrahim Traore amapatsana moni wabwino kwambiri ndipo Putin amakondwera naye Ibrahim Traore amamufira mwanjira ina yake chifukwa chona iye akufuna ndithu atakonza ubale ndi dziko la Russia kusiyana ndi dziko ili la France lomwe lakhala kumapanga control kumeneko ndeko tikufuna azigwisa ntchito ma resources zawo kaya ndi miyala ya mtengo yawo wapatali yawo izitengedwa kumapititsidwa ku France zikamanga France mamoti imange Burkina Faso zinthu ngati zimenezozo. Now izizi ndi zimene zingapangitseno dziko la Ivory Coast lija kuti mwina mwake likhale ndi dzanja mu nkhani zofuna kupha Traore. Funso ndilonena kuti tukamba za France ndi Ivory Coast ino zikukhudza napo bwanji apa ndi nkhani yonena kuti Ivory Coast ndi dziko lomwenso ndikuti likumalamulidwa ndi aja tsopano aja aku France. Ndi maiko okhaokha amene amayankhula French. Burkina Faso amayankhula French, Ivory Coast amayankhula French chifukwa ndekuti no panali maubale ndi dziko lili la France ndipo no France yakhale kumapanga control maiko amene wawa.
Traore anadula ubale umenewo kuti no si ubale ya mangofuna muzingotibera basi miyala mtengo apatali kuno nde ubale likuthesa koma Ivory Coast inasunga ubale ndi yani ndi France ja nawo France nde kuti ngakhale kuti no ikugwiritsa ntchito nde kuti Ivory Coast kuti no ikapange atake zani akapange atake Traore cholinga chonena kuti ubale uja mwina mwako apakabwera president wina wake wanyuwani nde kuti ubale uja ukhala unakalipo ubale onena kuti France yo izikwanisa kumazatenga kayande maminerals ndezani ku Burkina Faso kuchako mosavuta nangasi ndi Traore zikuvuta foreno wathetsa ndi kuthamangitsa maubale onse amene analipo pakati pa France ndi Burkina Faso atazindikira zoti ino ya France ufamu zingoba maminerals kuno nde kuti ziphweke tsopano agwiritsa ntchito no awo aneba nde kuti mungathe kuona no kacheni kamene kali pamenepo fake mangokhala kumangova zoti ai Traore amafuna aphedwe kaka awapulumuka amafuna aphedwe akanika nkhani zake mwina ndikumazikamba moto tinati tipiteko kunja kaya zomveka kaya pena pako matu ufotokoza koma zinthu zizikupanga flow bwino koma nkhani yake ndithu ili moteromo akuti